lang ke kita punya. Lang masi kethe pamelo yo. Woo! Yo, lang kethe pamelo. Yo, lang ta yo. Woo! Oh, puke aber lo de, don marli atum yo, aber lo lapu abang ke. Anke lapu abang ke athak lo yo. Lang kethe program pini abang ke. Oh, don marli atum, neli pini nangtum aphan paklang abang ke lang thepik pini abang ke di, lasi nangtum aphan paklang ko di. Lang thepik an pini ke. Oh, lang me, lang meme lo yo, neli tame, kelang pen tame. Here tame melo lang kethe abang ke di. Tame nangtum aphan nangpaklang mo de, on lang iknon nangtum. Yo. Lang kethe di yo. Theklong ke di don marli atum. Pini ke lang thepik an. Oh. Ladak non neli kedo ke Okilik. Okilik ko di nang dolo don marli atum. Okilik ajaga ladak ke. Yo. Mane Okilik mane hala arlong angkep do um atulo yo hala. Ok atum angthor hadi don marli atum dopik. Maselo Okilik lo. Lang yo. Lang thepik pini abang ke. Oh, puke aber lo yo. Puke athak lo. Pu neli ke athak lo de don marli atum. Anke lapu ke abang ke aber jadi lo. Usun lo jalo don marli atum. Lamesen adim abang ke. Lang masi kethe pamelo yo. Woo! Yo, lang kethe pamelo. Yo, lang ta yo. Oh, lang ta yo. Oh, mali to. Oh. Lang de lo puke lang thepik an pini ke. Yo, na lang ta yo. Woo! Lang thepik ke, pini ke lang thepik an. Yo. Alang ta phere meme jalo yo. Woo! Oh, puke aber lo de, don marli atum yo, aber lo lapu abang ke. Anke lapu abang ke athak lo yo. Lang thepik an pini abang ke. Adim domepik an. Mane arlong sai de mati don marli atum yo. Yo. Arlong sai arlong lo dak ke. Arlong chichat sai ladak abang ke di. Langmesen lo yo. Oh, aber ta lo. Arlong sai de lo. Adim domepik an. Yo. Langmesen lo adim ba. Lang thepik an mati di ke. Alang ta er dop lo. Yo. Langmepik an lo, lang usun ne di. Hala lang keli he. Langmepik lo. Laso video jongsi langmesen pulote please like, comment, share, follow ik tha, lapen subscribe ik tha, neli channel Tungjangpo Local Vlogs pu henlo, lasi don marli atum, please pen nang subscribe iknon don marli atum do-an. Lasi pini abang ke lahenlo nanglitum aphan nangpaklang. Oh, Okilik ajaga. Lang kethe, kelang me-ong mate phere meme. Anpin mati di lasi nangtum aphan nangpaklang mati di. Lasi nangtum tame share iknon, comment tame nangpi iknon, lahenlo. Channel tame Tungjangpo Local Vlogs pu henlo. Subscribe iknon nangtum akanghon pen. Lasi neli tame jo ladak vang pen asap o vlogs nangvanpilo nanglitum aphan. Lang tame jo lang kethe. Yo. Langlo nangtum aphan nangpaklang lo, pini a-vlog mate a-video ke lang kethe nangpaklang lo de don marli atum nangtum aphan. Lasi pini a-video abang ke la-ansi nangtong lo de don marli atum, kardom kadokave atum aphan ta. Langlo pini a-video abang ke de, don marli atum ta. Kami kami.